Николай Бурнашов Боодоҕос Кыыс Дэбэлийэ олоҥхотуттан быһа тардыы. Былыргы былдьаһыктаа дьылларым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаа дьылларым уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар аннараа таһаатыгар орто дойду 35 биис ууһа иннинэн сирэйдээххэ ичээн эттээххэ икки харахтаахха иһиллэ илигинэ аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик майгылаах аан ийэ дайды барахсан айыллыбыта үһү эбээт доҕоттоор Илин халлаан сэҥийэтиттэн эрдэҕэ улар түөһүн түүтүн курдук эбир дьаҕылыбылы тэлиэтии ойон таҕыста ити кэнниттэн итии тыал илил охсуолаата Ону одуулаан көрөн турдахха анды кыыл хабаҕын түүтүн курдук ала дьуорсун былыт үктэллээх бастаах атахтаах аламондоҕой хомпоруун хотой кыыл хотоҕойун холбообутунан эрдийэтин элиэтэппитинэн кынатын кыптыйдаабытынан дьулусханнаа дьулуу маҥан тусаһа ортотугар тура түһүүтүгэр эмиэ даҕаны күүстээх көрүҥнээх быһыйга быһыылаах модьуга морсуоннаах татайын оҕотун курдук чараас-чараастык чапчалыйбыт дьахтар киһи талыы талбата буолан наскыс гына түстэҕэ. Дьон уоха буоллаҕына үс уол үмүөрүһэн сырсан кэлэн нараарыктаах ааннарын оһохсон дьиппиэһиннээх дьиэлэрин тэлэйэ тардан күндү күөрэҥ сордууларыгар киллэрэн бастыҥ олоронноругар олордуталаан кэбистилэр. Дьааҕастаах балысахтаа илгэлэриттэн аһыы ситиспиттэр, көрсүбүттэр, мунсубуттар, булсубуттарын курдук өрөөбүт уостарын өһүлсэ үтүө тылларынан кэпсэтэ, үөрэ-көтө өгүрүк-өгүрүк көрсө олордулар. Дьэ буоларан аан ахталыйаҕаһын диэки алаҕар хараҕынан одуулаан олорон субу курдук тиэн өрөөбүт уоһун өһүлэ хаммыт уоһун ханнара олордоҕо. Хатын Эдьиийим ханнык наадалаах туох соруктаах буолан олорор олоҕуҥ Амсуаланан ханы аңаттарар угунду Иэримэ дьиэҥ сиэккэниэ ханы тэриттэрэригин дуу Аһыыр аһыыҥ аччан аны булларарыгын дуу Эбэтэр алыс аттан Хатыҥ балтым диэн харахтыахтын баҕаран Диэн ыйыталаһа олордоҕо. Дьонуоха буоллаҕына кырках сыстыбатах кыыдамаан халлааҥҥа үөскээбит кыыс дэбэлийэ бухатыыр. Бу айылыгандыгардаарга халлаан аалын тардытыгар. Андойду аҥарын сабардабыт арҕаа Сибиир диэн сиргэ Абаыкыа тахсан сарыгыран олорон үс дойду оҕотун уоран ыытан холлорун этин хойуннарбыта систэрин этин сүтэрбитэ тоҕус үйэ тухары туналыаҕы туругурбут чугудан букатыры алыс кэлэн атаҕастабыттар көстө күөмчүлэбиттэр Онон айыы киһитэ аттаспытыгар, күн киһитэ көрдөспүтүгэр, харатыны харайса, үрүҥ тыыны өллөйдө барарыа. Үтүө сүбэни сүбэлэтэри, кэрэ кэпсэтиини тэрийэри, көмүскэстээх сүрэҕи түмэри ыҥырбыт диэтэҕэ дьон улахан ахталыйа чараас-чараастык чапчалыйан минньигэс-минньигэстик мичилийэн кэбиһэ-кэбиһэ Ол қыз орто дойду арай мэниктэрэ уһуктарынан чиэстэммиттэрэ харайдарынан тиммиттэрэ кэлэн Христа диэн аттастахтарын кэмискэ диэн көрдөстөхтөрүн ахсын саба сырсан тиийэн истэҕэ бииринэ хастарыгар тиийэн харыстыахпытый төни кэмискиэхпитий арай эн хатыҥ эдьиим ал чугудан букатырга хойго сытар холонноох буолуоҥ буоллар охсулларбын убурурга таалларбын таптанарга сынньылларбын сылланарга холунан ириҥ тиини өллөйдө хара тиини харыйсан кэриэҕэ тиийэм. Диэн этэрин аҕай кытта тоҕус үйэ тухары туналыһыаҕы тургурпут чугдаан бухатыыры күлүүстэммит үтэлэритэн хаайыллыбыты таһааран баран көй уоругар көтөн түһүүтүгэр үс хос үрүттэрин үрүйэ көтөн түспүттэрин да билбэтилэр сэттэ хос дэриэс батаас эркиннэрин силэ тардан киирбиттэрин да билбэтилэр алта хос дьапталҕа таас ааннарын арыйа тардан тахсыбыттарын да аҥаарбатылар Дьэ биирдэ өйдөөн көрдөхтөрүнэ дьэбиннээх час алтан харахтарын тиэрэ көрөннөр была сордуга түө саҥара күөх чалакай тылларын түөстэригэр түһэрэн икки дьабадьылары таҥхаардаах бугул саҕа хара чоҕучу күүгэнинэн таҥнары ыһыахтаммытынан үс абааһы кыргыттара үөмэхтэһэ түстүлэр да эккирээн битийэ этэдьиэйэ ыһыытыы-хаһыытыы ыллыы туойа турдулар. Иликпин таһалыкпын иҥиҥэликпин таҥналыкпын тааҕы-сиэ туххаары туналыйаҕы туругурбут шүдэнини муҕаатыр батаҥ балдьаҕыҥ Тыалбыты кэмиҥ кэриидиҥ кэлбити үйэҥ кыыл ини туалытын туалыктыра бүгүн кэллэ Эчикийэ, эчикийэ, эргиэниппин, урбааныкпын Аксуулак состуойка уолаттарбыт барбыттара эппит сиригэр тиийэ оҕус анаабыт сиригэр бара атардый Диэн этэрин аай кытта турар сирдэринэн уу хорбуу холдьун буолан суос соҕотохто онньулус гынан хааллылар. Дьэ бу гынарын кытта кыыс дэбэлиэ бухатыыр кыргыска туттары кыырыктаах уһуктаахтарын охсуһууга туттар унньуктаах биилээхтэрин ылаттаан үс хос үрүҥ көмүс куйаҕын анньынан 70 бууттаах тимир килиэт эрбэһэн кэлэрэ үһүөн таһырдьа ойон тахсаннар үҥкүрүүс күүһэлис гыммыттарын өйдөөн көрдөххө кыыс дэбэлиэ бухатыыр үс бастаах өрүөллээх сүүстээх Өндөлүйэр өксөкү кыыл буолан өрө көтөн көпсөйдө, аан ахталыйа дайбыыр дьаҕыл хомпоруун хотой кыыл буолан хотоҕойо куһугураата, чугдаан бухатыыр киҥкиниир көҥ халлаан кэй суорун кыыла буолан кэннилэриттэн эндэйбитинэн барда. Соо былыттары тоҕута көтөн ааспыттары тоҥус киһи туос ураһатын курдук тоҕутта түһэ турдулар, хара былыттары хайыта тыырталаан ааспыттара, хара тэллэх курдуктар таҥнары таммалаһа хааллылар, кыыһар былыттары быһыта тыырталаан ааспыттара, түрбэлээх туос курдук түүрүллэн түкөнүһэн түһэ турдулар. Ахсым айаны арҕаһыттан харбаан дохсун айаны оройуттан тутан содуомнаах халлаан улаҕатыгар соболоҥноох халлаан бэтэрэтигэр содуомнаах халлаан анныгар тоҕо суксуһан кэлэн киһи аймах киирэр иэйиэхсит бииһэ тиэстэр сиэллээх саламайааммыт дэлбиргэ хаан аартыга кэрдиис хабарҕаны кэккэлэ чуурбут курдук килэһэйэн түспүтүн устун киирэн иһэн көрдөхтөрүнэ Алдьархайдаах майдаах арҕаа баһынан абааһай маҕарҕастар биллибэт ууһа тиэстэр хара хаан халыйбыт субай хаана устубут этэҥилийбит сыасын алыйбыт хабарҕа кэлдииһин дьаарыстыы туппут курдук хаан чугуйаартык таҥнаран ыһыйан түспүтүн устун абааһылара бастаан айыылара кэнникилээн Үс уол сүр бөрө буоланнар субуруспутунан суксуруспутунан субу киирэн иһэллэр эбит. Дьэ бу алта бухатыыр алтан дьалсаҥ этиҥ дьааһайбытын курдук таас остуой икки өттүгэр кутаа быһаҕын саҕа кутаа уотунан уһуутаабытынан илэ бэйэлэринэн көстө дьүһүннэринэн хаан-чаҕаан сэбэрэлэринэн хабылла түстэхтэрэ. Алып хапсаҕай дьиэрбэҥ-нэҥирик тыҥырахтаа дыгыйдаан бөҕө кыыс дэбэлиэ бухатыырдыын утары турдулар. Үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыр аан ахталыйа бухатыырдыын алтаннааҕынан арылыччы көрүстүлэр. Үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыр аан ахталыйа бухатыырдыын алтаннааҕынан арылыччы көрүстүлэр. Кыыһырар хааннара кырыыларынан киирэн кыынньан бардылар, уордаах хааннара ойоҕосторунан кутуллан уордайан бардылар. Хардааччы санаалара хабарҕаларыгар хаайтарда, өлөрсөр өһүөннэрэ көмөгөйдөрүгэр мөҕүстэ, удурҕаччы санаалара уолуктарыгар муһунна. Тоҕус күн устата тохтоон уоскуйан көрбөккө тор тэһииннэрин тардыһа торҕо уодьуганнарын тутуһан хаан бөҕөнү хааннаһан орой бөҕөнү ойбонноон чэчэгэй бөҕөнү тэссиһэн охсоллорун дьуутун булбакка дайбаһалларын дьаабытын аахпакка уҕалдьы тыллаах уу харахтаах уһатыллуҥахтаах улаан ньуурдаах ортотунан курданар оройунан дуумайдыыр урааҥхай саха оломун булбат оһолун содуомун олохтоон охсуһа сырыттахтара. Сак кыыһа батыһа ыйдьан часкыйдаҕа, илбис кыыһа эккирэтэ ыйдьан битийдэҕэ, оһол уол ойоҕолуу сылдьан чуоҕуйда, идэмэр бөҕөҥ сиэн түстэ, содуом бөҕө сордооҕо олохсуйда, турук таас хайалары чочумаас таас төбөлөрүн тоҕута сынньан кээстэрэ тобураҕардах буолан дьөлө үтүгэнтэн дьөлө суодуйан Аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнары сахсыллан, кэлэҕэйи кэҕэлээх, хоҥсуо суордаах, тардыас тураахтаах, өксөкүлээх үрүйэлээх, хахайдаах, халдьаайылаах, арсыын тиистээх, аҕыс атахтаах, арбаҕаһын бүрүммүт адаҕатын кэппит арсан дуолай оҕонньор суон сэриитин сомоҕо аймаҕын төбөлөрүн оройдоругар дьөлө сиксиллэн түһэн, иирэр өлүүгэ тэптэрэн илгистэн мэҥиэн бардылар. Дьэ бу алта бухатыыр ити курдук үөһээ бөҕө үргүөр буолан үргүйэн, аллараа бөҕө аргыар буолан аргыйан, орто дойдуга оһол буолуон суоруйан отук хонук устата уурайбакка тохтообокко эрбии биитин курдук тэбистэҥҥэллэхтэһэ турдахтарына Бухатыыр охсуһар оһоллоох состуойа кыргыстаах кырпыайка мындаана, ортотунан куталдьыйан кырыытанан бысхалдьыйан баран, таас килиэн уура салыҥнаах сордоҥ курдук чах кыыс гыммытыгар, дьэ били охсуһа турар алта бухатыырдар киһи эрэ буоллар кэннилэринэн чинэриһэн алтын алтаҥыы бараннар өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ Таас остуойанныттан эргэтээҕи киһи эҥэлгэнэ эҥсилийэр, урукку киһи онолҕоно дойҕохтуур, кырдьаҕас киһи ырыата сыналыйар эбит. Бой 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 Туох үлүгэр түмэн дойду түөс күүстээхтэрэ түбэһистэхтэрэ Хайа үлүгэр хамаан имээн дойду хатан силгэлэхтэрэ хапсыстахтара Утуйарым түбүн олорор олоҕум оттомун аһыыр аһым амтанын биллэрбэтилэр Уксуһар дарҕаннара ородоһун тииһик буолан оройбор киирэн уйаланна Тилэхтэрин дирбиэнэ тимириҥнэлик буолан чэчэгэйбэр киирэн кэйиэлээтэ. Бу бухатыыр охсуһар буолак хайатын аһаллаах состуойуттан уларытар күнүм буолла уут кудулу байҕалга утаарар кэмим кэллэ. Дьэ үөһэ Тыаттан үтэйэбиэн Сэттэ хос дэриэс батаас эркиниҥ эриллэн биэрдин Аҕыс хос дьапталҕа таасанныҥ арыллан биэрдин. Диэн эппитин кэннэ охсуһа турар алтабҕатыырдар оһоллоох состуой ортотугар аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнары сахсыллан түстүлэр. Субу курдук охсуспутунан, сулласпытынан, эттэспитинэн, эллэхтэспитинэн кыыс тэбэлиэ түһэн иһэн үөһээ диэки өҥөс гынан көрбүтэ сирин айаҕа сири чабычах курдук эрилийэн көстүүтүгэр Харак тыа, хабах түүлээх, көмөгөй тыа, күөх тыылаах, аабылаан тыа, арҕас түүлээх, симилэх тыа, сис түүлээх, харалаабыт анньыы курдук таҥнары баҕыырдаах тумустаах, уон дьааҥы хатыырын умсарыта туппут курдук уон дэгиэ хара тыҥырахтаах, олодуйар уллуҥахтаах, сардаҥалаах халлааны саннынан саппыт күнүйү көхсүнэн бүрүүкээбит Икки кыһыл чааскы курдуктар эриэннээҕинэн эриличчи көрбүт кыыл күкүрү таас кынаттарын налытан иин айаҕар баһын уган сытар эбит. Дьол сытан көмөлгөннөөх кохсун тыаһатар хабырҕаннаах айаҕына тыҥнатар, ытыыстаах сыҥааҕын ыллаҥнатар хоһооно маннык эбит. Быйака Быйака Кыркак сыстыбатах кыдамаҥан халлааҥҥа үөскээбит кыс дэбэлийэ хатой Тохтоболго эрэ ким хайа кэлэн эттиҥ диэтэргин кыталык элэмэс хатыырдаах дьэллик элэмэс биэлээх сырдык дьүүлү сыаналаан ырыппыт чымарыттар дьылҕа хаан тойон этэр тылыҥ эҕиргэнэ саҥарар саҥатын сатата буолбут соруктаах соҕуруу халлаан уола Солук Баатыр диэммэн дьэ хотуой Санаабыт санааҕын халбарыппат, өһөөбөт өскүн өһүлбэт буоллаххына, сибилигин аҕыс салаалаах атараннан көхсүйүҥ хараҕын батары быраҕыам, абааһы аймахтара тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕө диэн дьабыҥҥыт киһитин хараһыйар буоллаххытына сибилигин хараҥа хаайыыга хаайа охсоҥ Диэн этэрин аҕай кытта тиэрэ булкуһа табааһай мактары көстүбэт уустара өлтү хомуллан кэлэн үс сүһүөхтээх өлүү сүтүмэҕин моонньугар бохсо быраҕаннар оҕуурдаан ыланнар Нэ сүтүгэн төрдүгэр тилигирии мөҕүһүннэрбитинэн тиэрэ анньаат, алта хос хотааһынын хараҕалыы тоҕус хос кулукутун уга охсон кэбистилэр. Кырках сыстыбата кыыдамаҕын халлааҥҥа үөскээбит кыыс дэбэлийэ бухатыыр, охсуо турар алт түөрт бухатыырдарын нөрүөннээх кохсугар түүмээчик курдук сүгэтэлээн баран, түспүт үүтүн устун төттөрү эргиллэн өрө көтөн испитэ. Дьол өрө көтөн истэҕинэ кэнниттэн кэниэрдээх саҥа дуораанын истэ испитэ маннык эбит. Татай оҕолор хайа дойду аттаах илгэтигэр салыан. Ытаҕар ииттиир кыыс алыс аттааҕын кытта Эт миҥэ былдьастаҕым буолла Туох дойдутун туҥуйугар отун кэрэтигэр торолуйар тобугунан таҥастаах Тойгунун булсан төнүтөйүн тутустаҕым буолла Дьиэ хатыай араҥа хаайыыга хаайылынным ыалан баран мин даҕаны өлбөттүн аҕаспат үөстээх быста-быста салҕаммыт ойда-ойда самсаммыт Уолаҕа уһуктааҕа буолларыам Ани биирдэ күөрэйэн кыыс оҕоҥ кыптый кыбыныытыгар уол оҕоҥ оноҕос тутуутугар Кыраһалаах суолгун кыйыам, хардаах суолгун хайыам, дьуолкалаах артыккар тауйуом диэн эппитин кыыс дэбэлиэ кэниэрдээх тылы эттэ дьаныардаах тылы саҥарда диэн кэннин хайыһан кэпсэтэ барбакка түспүт үүтүн устун өрө суоруйан тахсан оһоллоох состуой ортотугар тура түспүтэ. Дьол гынан баран тоҕус үйэ тухары туналыһыаҕы туругурпут чугдаан бухатыыры аан ахталыйа бухатыыры тус иннигэр туруортаан баран «Дьэ, иэримэ дьиэҕитигэр эргиллиҥ, аал уоккутугар алаһа бараан дьиэҕитигэр, аймах билэ дьоҥҥутугар барыҥ» диэн ыыталаан кэбиспитэ. Абааһыга иитиллибит, көстүбэккэ дьүһүллүбүт улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатыр икки үөһээ дойду уола күн эриликкини кэтэхтэрин аһаттан ыйаан туран, угун устун оһор көмүс ойуулаах уһугар оһоллоох уһун субуйа батаһан субуйа тардан таһаарда. Татынньахтаппытынан таһыйан, кыланнарбытынан кырбаан арулаппытынан охсон киирэн бардаҕа. Хас оҕустаҕын ахсын уҥуохтарын куодаһаныттан эттэрин саастарыттан олус элбэх обот мэнэгэй үөннэр унньулуһа тоҥнулар эттэрин сааһыттан эҥин араас эгэлгэ үөннэр элээннэрин устун эймэҥнэһэн тахсан илигирэһэ тоҕоннулар. Аҕыс уҥуохтар ааҕыллыыр, тоҕус уҥуохтары туртаһыыр диэри уолаттары таһыйан-таһыйан баран, хаҥас ытыһыгар туруоран уҥа илиитинэн үрдүлэринэн үстэ кириэстии сотон баран үрэн кэбиспитигэр утуйан баран уһугуннубут обугудуйан баран сэргэхсийдибит уҥан баран тилиннибит диэбит курдук түптэрикээн бэйэлээх көнө субалаах күн айыы оҕолоро буоланнары мичээрдии аллайан чирэс гына түстүлэр. Дьол гынан баран кыыс да бэлиэ бухатыыр үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыры аҥаар итиһигэр туруоран баран аҥаар атаҕынан тобугулаан аҥаар атаҕынан сөһүргэстээн олорон субу курдук диэн өрөөбүт уоһун өһүлэ хоммут уоһун хонноро олордоҕо. Дьэ Дойду уола күн эрили бухатыр эйигин аҕыс атахтаах абадьуарсын саналаах Ырсан дуалай оҕонньор аччыгый кыа сары таҥалай сарыкана күүкэнньэ. Түөргин кытта эмиин үтүнэн эмсэхтэн иитэн олох содуому ойоҕоскор олохтобута идэмэрдэх илбиһи эккэриҥэр биитэ онон абаһыы аба аргыс буолан көстүбэт үөрэҕэ күүс буолан күн дьонун күөмчүлэбитиҥ айыы аймаҕын атаҕастаабытыҥ Ол бу бүгүн көлбөҕүрбүт күөх дьайыҥ көҕүрүр ардагырбыт хара дьайыҥ аҕыйыр ылах сытыҥ ыллар куордах сытыҥ кубулуйар Халаҥ солох сытыҥ кубулуйар күнэ буолла дьэн ойон үөрдүк халлаҥар үтэйэбин добун халлаҥар утарабыан Күн улуун дьонугар өһөгөйдөҕөй өйдөмө хара санааны санама ай дьонун аймаҕар хара санааны санама диэн баран үрэн кэбиспитэ. Онтон буоллаҕына Орто дойду уола улаан дьаҕалаттаах Ургунньук Баатырын нөрүөннээх көхсүгэр түү мээчик курдук сүгэн баран, өрүөллээх сүүстээх өндөлүйэр өксөкү кыыл буолан айыылаах андаҕардаах арҕаа халлаан алын тардыытыгар аан дойду аҥарын сабардаабыт Арҕаа Сибиир диэн сиргэ суос-соҕотохто унньулус гынан хаалбыта. Дьэ дуо, доҕоттоор, кыыс Дэбэлийэ унаарыт тэбэ хотун ыллыгын тэлэйэ тардан киирэн иһэн көрбүтэ ааттаах-суоллаах айыы сирэ айыллан баран, абааһы маҕааҥнаан биллибэт ууһа бииһээн, кэлэр кэнчээтэ кэхтибит хампа сэбэрдээх хагдарыйбыт эбит, өрөөбөт өтөнөбөппүт эбит. Бу алаас сир иэнигийэн түһүүтүгэр кыыс Дэбэлийэ бухатыыр өлүөллээх сүүстээх өндөлүөр өксү кыылыттан киһи курдук буолан, Орто дойду уола улаан дьаҕалаттаах Ургунньук Баатырын тус иннигэр туруоран кэбиспитэ. Абааһыга иитиллэ көстүбэккэ дьүһүллэ сылдьан, хамыйаҕынан бадахтаах хаан имнээх хаанчылаан куону уоран ылан укта сылдьыбытын түү мээчик курдук үрэн баран сиргэ уурутугар кыыс оҕо киэнин кырыытыттан көрөр кылаан бэрдэ буолан кынтас гына түстэҕэ. Дьэ үөрүү киэнин өлгөмүн үөсүстүлэр өсөһүллүүтэ санаа дьайҕарыыта сүппүт көстүүтэ сүрэх хонуута манна буолла.